Hello, welcome. Bekkuno sidu mui Juju. Te aja gorong mo video bo jejone gom po. Ekka like, comment, share guri diyo, subscribe guri diyo. Te aja gorong muiyo ecche toma idu, toma ashirbade ecche dol ekko mane video ecche banana ektal guri degangor tomare sero palla. Mo pijedi je degor tumi. Te aja gorong. Hello, somajje somare lok. Mui ecche first time benne hutte. Ecche mui bhante, bor bhante ecche sidu mui ecche jangor. Dega jok ecche bile hele ecche. Te ecche mui sidu jangor ekkena bhantere yo, bhante idu prarthana. Ta mui dego tumi, tumi dego ekkunu mui iye ama adamon pele jebar oyong. Ama adam pele jejai huttur age, huttur jebe mui tomare degem. Lungi mudi seno degem mui. Bhantere degebar chesta gorim. Patte mui bhante idu lungi legoyo. Te seno mui tomare degem. Mui ole jangotte ole bor bhante, bor bhantere do bekkune sino. Te bor bhante ole Joba Siddhi bhante aai de. Benne mai mui tare nang hinongor. Jebene su gome dale lungongoi para. Ei senette mui gai gai jangotte ecche mo ade ade hi ejon nei. E mui gajangor. Bej durot nei. Bile ecche de ebojo, ebola. Ekko mui adamotte jangor. He, fengseni, fengseni jamme ai. Degem je tomare. Idu lungongi. E, jangor. Tumi degor. Iben hoide ole se pijedi pele ecchonge, siyen ole Tarjon Sora aai de. Tarjon Sora mane mui indi shortcut marongor agede iben gari podalo, hintu ikkunu nibile oi jeyegoi. Te nibile onar karone indi gari ei no pare. Te tobuyo pottan age. Tumi je se paro mujungedi iyen. So, mui ekdom fengseni ugure lungongi. Edo je manuchan ibot meye bang guri agon. Tumi degor. Finally, mui ekkunu amar border-ot lungonge mui ekkunu. Ekko ei pottan suddo jom biyai de, iyen suddo jem. Iyom karon indi guri ja puribo mor. Indi guri jeinei je gate dibe lab pem mui. Se oboladi arekko lab pem mui, tinno ole. Ek gate-to indi somi no somi mui. Te sindi shortcut marim aro. Hello everyone, good morning. Bekkune sidu tumi degor mo pijedi mui ikkunu fengsino hure hure lungongi. Te gate-to ebar age, mane gate-tuno sindi somi alle te mone goribade mui cross oyong, cross oye ui sajak par purim boi, sajak par puri purai aro sittun udim te mui bhante idu lungim mui, no lungim mui, sen mui jatte guri tomare finally guri dega parim boi. Tumi video se thago, mui ecche benne hotte ekdom, ekdom benne hotte udine udi. Mui je pobitro monne bhante idu jangor, je mane bhante lab pang para, amar jidukko prani agon, dugotte, dugottun mukti pari para bekkunotte mui prarthana guribatte jangor. Aro hi hom, hiju aju bhantettuno hoyekkan bor mage para, senotte jangotte mui. Aja gorong tumi bekkune mo video sene se gom babine manuchunore share guri diba parapang. Mui ecche mui toma idu mor subo vlog ecche tomare je degebatte. So guys, tumi dego fencing, fencing rod oleyo, iyeni ole goda electrics mane light agon. Ei tumi degor igun ole light. Te igun light dega jai. Te hi hom igun redot ole jolon, ikkunu hintu no jolon, ar agede jolonne. Ikkunu prai ye oye. Ijo phone obode, phone-an ijo no sare. Ekdom benne hoite mui jangotte ecche. Jemone lab pang para, Bhogoban Buddho ashirbad gorok. So, mui tomare agedi sen degebar chesta gorim borabor. So guys, mui ekko gate-odi cross oyong. Gate-odi cross oye ai. Se fence dekko de, senekke fence no gate-odi mui cross oyong. Ekko mui muro bola mongoloi. E muro bola milum ai. Te ijebe hi hom aro langel ekko jebem bili, langel gele te sajak paloi mui. Sajak palung lego seno degem tomare. Aja gorong. Mui iben hi honobar noi ecche jaga ecche bongor. Ecche jar jare. Honobar noi ejong hintu agediyo noi ejong. Te iben hi jum happane sen no degang tomare. Ei so, iben hi jum happon. Hon rokom mui jarottun nigile nola jumot. Lung, mane nuo nuo jum happon ai. Nigile lungi. Iyot do dol dol gaj agon, boro gaj, boro gaj agon te sekkong gaj agon. Ei uguredi miyo bagan ekkan agey. Ei se miyo bagananot obode jeyame parapang hijabe. Tumi je thago mor ekkena. Tumi je continue se thago. So guys, mui ekko sajak palungongi. Ei indi ecchong. So dega jar, igun bekkun hi hom, bhante idu ecchon. Amiyo ecchong, muiyo ecchong. Benne army aro ecche jabongoi gorot. Te ibot hi bejodon, hi no bejodon, tomare degangor. Dego, habor subor bejodon ibot. So, aja gorong gom lagile ekka like, comment goccho. Iben ole Bangladesh. Ei idu, Bottola idu ecchede ami, bhante idu. Ei Bottola hette honne, ye bot gaj agonde idu, sene Bottola honde. Te video bo bej lamba no gorim. Jadi jadi off guri ora tomare. Hi hom? Off guri dim. Te se ago tumi bekkune dego. Te hi hom? Idu bojon sine no sine manuj somajje. Ogunito ecchon. Te ektal guri gom lager. Te ecche abada guri ami ejade ecche bhante idu. Ektal bekkun milinei punno hamei ecche. Ei punno ashirbade bege sugi odok. Te aro tomare degang je bhat dedore sen tomare dege. Te aja gorong bekkune gom ago. O degor tumi bhante dagi ui gariganot jaronnoi ikkunu. Te aro age gari bhante dagi ekko jaronnoi di ai. Te amiyo bhante dagi jaronnoi, amiyo gorot piribong atte atte gurinei manuchun tumi degor. Te bhante dagi ikkunu tara Hagarasuri jok ne hudi jebak hobor no pem. Te mui hobor no pang sen daitto guri hoi di no pari. Te ikkunu amiyo ready oye gorot jebalotte. Te aja gorong ei iben je bhante dagi loge ecche gari ibeno. Te bad bagi un hoijon agon, tumi sei ago. Hello, welcome. Bekkuno sidu mui Juju. Te aja gorong mo video bo jejone gom po. Ekka like, comment, share guri do, subscribe guri do. Te aja gorong muiyo ecche toma do, toma ashirbade ecche dol ekko mane video ecche banana ekka guri degangor tomare sero palla. Mo pijedi je degor tumi. Te aja gorong je je ago. Te ektal guri dol guri soler. Ecche ami dol function, function ete hi hom bhante loi dole dale dega degi ona. Te aro. Hello, jangollo ikkunu degor. Ekko mui jangollo. Te indi degor, indi jette ami. Ei indi so hi dedon. Subscribe guri diba de ama channel-o. Aja gorong toma ashirbade ecche gome elung, gome jangollo suge ele. Hello guys, ami Sajak Parat lungayi. Karon ei Sajakkanot ami ekko ama bodgadot lungei de ai, bega bekke bodgadot. Ami ekke Sajakkan parabong. Tumi so, se ago oi milegune parodon agede. Milegune paro ete mui hingiri jem mui do habor subor hoi no parim, ekka lajang mui. Milegune tak do jangilo pala ekka. So, milegune do hajar jangilo paron, mui do hi lajang mui bana pano noi. Parombe ecche, dego tumi. Iyen olode sajekkan. So, arambe ektal gurinei ba. Ami indi jabonge ai. Ijebe, ei sindi jabonge. Ei indi jabonge. Te ibe parabo ekkunu age training der. Ui odo hoja ejer. Ibe ole hi hom ama gat majibo. So degor. Te ta nangan no dim je tumi, nangan dile hoito peba. Bet probonno maccho si, mui ole ibe vlogot dim dali. Bo. E hadi. Ana ne mo te ode budi bugibo de. Bugibo do. Ami indi jabonge ai. Ijebe, ei sindi jabonge. Ei indi jabonge. Te ibe parabo ekkunu age training der. Ui odo hoja ejer. Ibe ole hi hom ama gat majibo. So degor. Te ta nangan no dim je tumi, nangan dile hoito peba. Bet probonno maccho si, mui ole ibe vlogot dim dali. Bo. E hadi. Ana ne mo te ode budi bugibo de. Mui ekko jambi ai de. Dega jok, ya my God. E mui jangor dego. Huttur oi. Mui age parongoi. E hi bijibar age nahi? Hissu bijibar nei. Obe. Sat, sat, bebon lok. Bidarun bekkun bijilak mor. Dibo tari dan. Oh my God, jar gorer. Mobile an gom male pani pele arong ai, oh. Ekka bor mare du. Mobile an pani pelang para. Ada tomar bai no, amor ehena itro. My God, ajare nai. Thank you. Hakkon ibot wait guribong. Te jabonge ai. Te agede sen tomare degem aro. So, ami ekko Sajek parottun udiledi ai de, ui yo oholedittun par oye. Te indi oholedi ami jelloi. E, ami ole gabucche to pabo ai. Muiyo gabucche. Te aja gorong tumi je more ektal guri support guriba. Tomai do hojoli. Aro jodi support gurile dol dol video tumi se abile aja gorong. Ei, bas ni ar. Ibot ekkan jireni ghor ekkan age. Waiting shed honne. Ei, ibot ami hakkon jirebong. Oh my God. Ha, ibot bojimbi. Bottabo ugure. Ami ekko jirer ibot. So, jirette. So, aro hakkon pore ami jabong. So guys, jele ami tumi degor. Te ami ekko muro, iye muro bo de habongoi. Te muro bo de udate ami aro fencing-ot lubibong, fencing-an cross guri urai. Te ama adamot lubibong udi. Tumi degor, ami oholedittun ecche de ai. Oholedittun ecche, Bangladesh-tun ecche. So, degor ami jer je, bej diri nei, getto hure lui marlo. Hakkon lubibongoi. So, ami kuno gettottun nigille, amattun pije hocchona, hudu jeyo, ami hoide Bangladesh jeyedi. Bangladesh jeye, hitte jeyo, seni pije hocchon hintu. Pije gorile hi hobo? Ami hono gom no pebare no, ami gom otte jeye. So, ama pijedi manuchun. Bej diri nei. Je je pare do, aram. Ittun ole para obo goi, gari hoda hoda je pare aro. Sajekkan para obo, ekkare muro udi begoi. Gari hoda. Dego do. Somajje lok.